27 constituency bai khopjak 5 number booth president Prosenjit Tripura bike accident wngwi Mohoripur sakhamnogo kwlaimani thangwi naiikha tei chubachubo khlaikha YTF block president Dhananjay Tripura. Hambai jotono, chwng tini Mauripur hospital o phai sopaijak chini joto leaders rok bai, Tipra Motha YTF miliywi. Tini o jaga phai sopaijak chini former district president Gobindo Tripura, tai chini most senior leaders Hari Tripura, tai chini oro vice president dui jona, tai baki chini leaders rokni ang mung sana thangliya. Tini o jaga o 27 nong Purbo Mauripur constituency ni 5 nong booth president Prashanto Tripura accident wngwi je hospital o kwlai ekdom injured wngmani bagwi chwng bono tini naiyani hwnwi phaijak. To chwng bono phaiwi nai tha. Condition eto besi le kharap je. To doctor bai bo chwng malai korok rok salai ha. To doctor bo sa je khanapni pore jodi nai jodi nini kam o recovery wngnai, taratari recovery wngnai jakla khanapno suti rwnai hwnwi doctor bo saha, and bini bagwi chwng bo Ishwarni thani surio jati bobo gam kwrwng khlai bini nukhung nogo jati gam kwrwng khlai hamari manthok, and bobo bini nogo doctor ni taratari daktino hamwi tongwi thangthung, karon kebo to hospital o ichha khlai phaijiya, time kharap ni bagwi se sopaio. To bini bagwi chwng joto bini bagwi suridi je Prashanto Tripura chini 5 nong booth president ni bagwi jati bo chini bagwi gam wngwi chini tei bwskangni election o prochar khlai manai twi hwnwi. Hambai chwng.